Igama lam ndinguAnathi Mphathelwa, ndihlala eMqanduli kwilali yakuZwelitsha. Apha eLouis Agri ndiqale nge-1 August 2024. Imeko yam kuze ndiqale apha, bendikwenye ikholeji ebendifunda kuyo, ndabe ndifunda nge-marketing, i-cashier. Yaphela ke ngoku i-term ebendiyifundela yona, ndabona kuthiwa kufunwa abantu abazokwenza i-agriculture, and ke ngoku i-agriculture bendihleli ndiyenza esikolweni, so ndawufumana kanjalo lo msebenzi walapha kwaLouis. Iye yaninzi ke into etshintshileyo ebomini bam, ngoba ekhaya ndim ngoku obahoyileyo, besiphila ngegranti. So ukhona ke ngoku umohluko owenzekayo ngongena kwam kule project yakaLouis. Into izikills endizifundileyo apha, ukufunda ngotyala, ukuthengisela abantu izinto ozityalileyo. Kuninzi endikufundileyo apha, so ndinqwenela ke uba le nto ndiyifunde apha ndizokwazi ukuyiphuhlisa ebantwini. Yes. Xa sendigredile ekhaya kukhona intsimi eyashiywa ngootamkhulu bam, so bendicinga ngasekuphela le nto ndizama ukuzilimela so that ndizokwazi uthengisa, ndibe nayo imali yoncedisa ekhaya, because imali yalapha ibindincedisa, so ndikwazi ukuzithengisela ndifumane imali. Yes. I-toolkit yam indincede kakhulu ngoba bendikude kunetep ekhaya, then kunoo-pipes esabanikwayo apha. Ndiyakwazi utsala upayipi so that ndikwazi unkcenkceshela egadini. Ii-watering cans besingenazo, so uyakwazi ukunkcenkceshela i-watering cans. Ntoni enye kuningi nje, yeah. Okay, ndingabacebisa kanje abantu abangaqala le program. Into yenzayo funeka uqale uyithande, awusoze uyenze into ungayithandi. Ulandele imiqathango ekuthiwa mayenziwe, izityalo eziphumileyo ukwazi uthengisela abantu, ubathanda abantu. Yes. Umohluko ndiwubonile owenziwe yile program yakwaLouis, ngoba izityalo eziphumileyo besikwazi unikeza i-community, sinike abantwana besikolo, sithengisele nee-learners. Yes. Izinto ndingathi bendiqala kuzo, emakhaya kuba umzekelo kubekho ikhaphetshu mhlawumbi ibe neehoho, then ungabi nayo laa mali yothenga for amayeza wobulala. So apha ndiye ndafunda amayeza wokunkcenkceshela so that izityalo zakho zikhule kakuhle, zingabi nazo so ndifunde eso.